Мукӧд лоӧмторъяс йылысь. Вужвойтырлӧн шылада-драма театр дасьтӧ премьера «Эжва Перымса зонка» дилогиялысь мӧд юкӧн. Ӧнія мюзикл шусьӧ «Ыджыд Перым да Мӧсква». Выль постановка лоӧ петкӧдлӧма октябрь 28-ӧд лунӧ. Дасьтысьӧм йылысь Виктория Размыслова. Тыш вылысь веськыда царлӧн югыд керкаӧ. Постановкалӧн медводдза юкӧнын видзӧдысьяс аддзисны ёртасян войтыр костын паныд сувтӧм. Но мӧд петкӧдчӧмын найӧ тӧдмасясны 15-ӧд нэмса князьяскӧд. Буретш на лыдӧ веськаліс шӧр герой. Тикӧ тӧдмасис да кутіс отсасьны Мико Лӧксайлы. Сы пыр аддзис выль йӧзӧс, и тайӧ вежис сылысь видзӧдлас. Сійӧ аддзӧ ассьыс радейтана мортсӧ. И водзӧ вылӧ нин тӧдӧ, мый, сперва думайтӧ, мый, гашкӧ, сылӧн олӧмыс помасис, но босьтаысь сэки и сылы кутӧ тӧдны, мый сылы водзӧ лоӧ на олӧм налӧн, мый ставыс лоас бур. Веськавны шӧр нэмъясӧ видзӧдысьяслы отсаласны декорацияяс: пу керкаын жыръяс, карса серпасъяс, ярмарка да вӧр-ва. На водзын торъя олӧм. Ворсысьяс петкӧдласны Кристос эскӧмӧ пыртан кад, кор Иоанн цар мырдӧн кыскис ас вераӧ пу Енлы эскысьясӧс. Вы все язычники! Вы уже давно у нас как бельмо на глазу. Вместо того, чтобы молиться в церквях, молитесь в лесных кумирницах своим идолам. Дорогие шкуры им дарите, сатану призываете. Повестьӧ автор пыртіс сӧмын вӧвлӧм история. Кор Москва кутіс паськӧдны ас муяс да пуктыны веськӧдлыны ас йӧзӧс, коми войтырлӧн тшӧтш вӧліны сьӧкыд лунъяс. С точки зрения мирового масштаба, конечно, это большая трагедия для коми народа, потому что коми народ потерял свою свободу в плане решений и так далее. Теперь эти решения принимались уже в Московском княжестве. Но с точки зрения простого человека на земле Перми Великой наступил более-менее мир. Творчествоа котыр шуӧ, мый шылад серти мӧд юкӧн оз кут торъявны. Кыдзи медводдза спектакльын, юргасны коми сьыланкывъяс, артистъяс нӧшта на йӧктасны. Медым шуштӧм кадыс быдтор овлӧ, миян тэкӧд колӧ ловйӧн кольны. Мый виччысьӧ Тикӧӧс Москва да Ыджыд Перымса муясын, видзӧдысьяс тӧдмаласны октябрь 28-ӧд лунӧ. Виктория Размыслова, Константин Стратиенко, Вести Коми.